The Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Deuteronomy chapter 31, verse 6. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Never Alone was written by Nancy Gavianes and read by Joyce Dinkins. Deuteronomy chapter 31, verses 1 through 8. Then Moses went out and spoke these words to all Israel. I am now 120 years old, and I am no longer able to lead you. The Lord has said to me, 'You shall not cross the Jordan.' The Lord your God himself will cross over ahead of you. He will destroy these nations before you, and you will take possession of their land. Joshua also will cross over ahead of you, as the Lord said. And the Lord will do to them what he did to Sihon and Og, the kings of the Amorites, whom he destroyed along with their land. The Lord will deliver them to you, and you must do to them all that I have commanded you. Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you." Then Moses summoned Joshua and said to him in the presence of all Israel, "Be strong and courageous, for you must go with this people into the land that the Lord swore to their ancestors to give them, and you must divide it among them as their inheritance. The Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged." Never Alone, written by Nancy Gavianes. Over the years, I've encouraged and prayed for many people battling loneliness for various reasons. Nursing home residents whose family members don't visit, the widow who spends her days outside so as not to be alone in her empty house, ministry leaders who don't have anyone to confide in, and homeless people who feel ignored and alone. Loneliness can strike anyone at any time. The U.S. Surgeon General released an advisory in May 2023 alerting the public about the epidemic of loneliness. About half of U.S. adults say they've experienced loneliness, which can be as deadly as smoking a dozen cigarettes daily, according to the advisory. When Moses was getting ready to pass the torch to his successor, Joshua, he wanted to make sure the Israelites knew they wouldn't be facing any battles alone as they entered the Promised Land. "Do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you," he told them in Deuteronomy chapter 31, verse 6. He also reminded their new leader, Joshua, that the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. And he concluded with words that can encourage us today. Do not be afraid. Do not be discouraged. When we're facing loneliness, let's take comfort in knowing that God will never leave nor forsake us. Let's pray. Faithful God, thank you for your constant presence. When we feel lonely, fill us with your peace and comfort in knowing that you will never leave nor forsake us. Thank you, Lord. It's in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Why is it important to know you're never alone? How comforting is it to know God is with you? a uriul er a lemad a chad er a chutem, me a delebengel el bo er a eanged, e a delebengel a mo chelebangel er a kerrekeriil er a eanged. Ng di teblo el tekoi a bo lekerioll el kirel a teletelel a lengar er a chutem. A kot, a chad er sel ngar er a chutem ng mle ungil e mle meduch el oubltikerreng er a rokui el chad, el uldimukl er a rechad el diak lungil a delongelir. A chad e ng ngilumech e klul e orrekedii a chimal a chad el kmal meketeketang el kakngit er a klechad. A chad a mo kerioll er a bltikel a rengul a lekiei er a chutem el mo er a rengelekel me a rechad er a blil me a rokui el chad er a chutem. Ongerung, a chad a mo kerioll er a omesiungel er a chutem. A chad el sel ngar er a chutem a mle ungil mesiou a ngerechelel er a klechad. A chad sel loubltikerreng el ungil mesiou a ngerechelel er a chutem e ng diak lodengei, ng olecholt er sel berrotel el kelulul a rubak er a chutem. Sel moubltikerreng e mosiou er a rechad e ng diak modengei, ke olecholt er a ungil klikm, ungil klikm er a medal a rubak el eko er kau. A ulebongel el ke di moruul a soam er a klechad. A soam el moruul a orbetau er a klechad. Moruul a chetim, moruul a chetim, e a chetim el moruul a sobecheklau e osobelau er a klechad. Me a uriul el klebesei er a klengar er kau e ng mo dmeu a rengum, e dmeu a rengum er a teletelem el omngar er a chutem. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Omereng el Saul. Ngak el Noah Idechong, me a rengelekek, me a rebebil er a Teresa Idechong, me a somam el nguu tia el techall e mereng a sulir a rokui el chedemam el mle ngosukemam er tia el chelebulam. Tokubets el omereng el Saul a mo er tirke el chedal a Idechong Uasai, er a Ngesechei, me a Uchelriang, Esuroi, Ngermedeliang, Ngerbis, me a Ngermechuu, e dirrek el mo er a rechedal a Rebluud, me a Meldelad, e dirrek el mo er a MHHS family, a classmate er a Atres, me a rokui el sechelil. Me da kom kmal mesulang, e lak mobes el ouchais el kuk bo mousbech a ngeso, e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply housekeeping and feeding program supplies to MHHS for fiscal year 26 and 27. Specifications for needed items will be available after August 15th, 2025. Interested businesses or companies may contact Ms. Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the ROP Hospital Trust Fund and U.S. federal grant. Invitation for bid number is IFB 27-25. Public notice is from August 1st, 2025 to August 15th, 2025. Bidding period is August 16th, 2025 to September 16th, 2025. Opening date is September 18th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 6th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division, public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply 20 each tablets for the ROP. Specifications for needed items will be available after August 6th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the Special Education Grant. Invitation for bid number IFB 24-25. Public notice, July 23rd, 2025 through August 6th, 2025. Bidding period is August 7th, 2025 through September 8th, 2025. Opening date will commence September 10th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 8th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. This is a public notice from the Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply pharmaceutical and medical supplies to MHHS for fiscal years 26 and 27. Specifications for needed items will be available after August 15th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by ROP Hospital Trust Fund and U.S. federal grant. Invitation for bid number IFB 26-25. Public notice is from August 1st, 2025 to August 15th, 2025. Bidding period is August 16th, 2025 to September 16th, 2025. Opening date will be September 17th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 16th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Kedeb el subed er a kemeldiil, me a le uaisei tia kedeb el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obechad Yoshiyuki Sungino, me a Ngiraitei Doctor Victoriano, Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Tkoel Dulei Subris, me a Ruth er a Reinhold Ngiratiou, me a Esber er a Ibedechang el Helbert Derong, me a Uong Rengesangel Harvey, me a Ngirmang Moses Uludong, me a Ngiraiderbei Sabo Butedaob, me a Rebelkuul Felix Osilek, me a Ngiraikeam Silverius Besong, me a Rurtii Feliciano Watanabe, el mo er a rokui el chedemam el kirel a secherel me a kemeldiil er a Ananias Butedaob, e ngika el rubak a mlo smecher er se er a 20 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, e mla mo ulterekokl a kemeldiil me a omengkad el blals me a cheldecheduch el di mo odmak e mo er ngii er a 16 el kebesengil er chelecha el ongeai el buil er chelecha el rak el ngii a Sebadong el sils, e tia el mechesang a di mo er ngii er a Ngchesar, me aki olengit er a rebek el chedemam el uasei me me dekasbesubed e dongiil er a kemanget er kemiu me a kaisubed el di mo tuobed er a uriul, me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Rurtii Feliciano Watanabe. This is a public notice from the Bureau of Human Resources, Republic of Palau. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Bureau of Public Health and Human Services with Palau's immunization information systems. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Palau Health Infrastructure Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-45. Public notice is from August 4th, 2025 through August 18th, 2025. Bidding period is August 19th, 2025 through September 2nd, 2025. Bid opening will commence September 3rd, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Project Management under Bureau of Budget and Planning with traditional knowledge consultancy. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the UNEP CIS PAC 5 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-47. Public notice is from August 4th, 2025 through August 18th, 2025. Bidding period will be from August 19th, 2025 through September 17th, 2025. Bid opening will commence September 18th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Rdialul Alons Kiota, Ngirngetkebui Hiob Bukurrou, Ruluked Marcelo Ngirkelau, Ilapsis Vincent Ito, Arbedul er a Tebelak Marino Thomas, me a Ngirmir Basio Kiota, el kirel a kemeldilel a Riumd Stefanus Renguul, el ngelekel a mle Rdialul Gabriel Renguul. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a July 5, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a August 9, 2025, el Sarudei, Sabadong el sils. Me ng mo tuobed er a 7 a.m. er a tutau, el merael el mo er a Ngiwal, el mo kloi er a blirir er a Mochesar, e mengemeldiil el mo ieta sils, e mo medakl. Me a le uaisei a ki mesubed e olengit er kemiu el chedemam er aika el beluu, me moutekangel el oitii a chelsengmiu, e mei me dechachelim, e desmesmechii ngika el ta er kid, el kuk mocha dibus er a delongeled. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Ibedul er a Berrak, Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak, Valentina Bares E. Ngirakesau, me mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a Murphy Wasisang, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Chol a ki mesubed er a rengelekel a Ngirngemius Tengadik, er a Dirrasirs Kliu Yuri, me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a Ongeim Ngirakesau Renguul, me a rengelekel a Dirratiou Telau Sebal, me a rengelekel a Rimat Sebal, me a rengelekel a Wasisang Sebal, me a rengelekel a Mlechei Ochob Meriang, me mosubed er a rebek el ngalek er a Tebelak e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a blai er a Tiou, er a Aribuk Benito Obak, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ikesuk, er a Masae Kumangai, me a Merrao Mad, me a Joseph Lee Mad, me mkasbesubed e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a Ngirachermall Jan Ting, me mosubed er a rebek el chedad er a Chermall, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a mle Ngirngetkebui Idechong Wasai, er a former Speaker Noah Idechong, me a Rahel Ayer Dialul, me mosubed er a rebebil er kemiu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Gertrude Bukurrou, me a rengelekel a mle Diltkebui Tomasa Mersai, me a rengelekel a mle Dialul Gabriel Renguul, me a rengelekel a mle Ebil Ruluked Kiari Mellil, me a rengelekel a Dirraetei Ito, me a rengelekel a mle Diltkebui Martang Obak, er a Ibungelchang Doris Mad, me a rebebil er ngii, me mei el rokui me dechachelim er tia el chelebuul. A tokubets el sbedam a mo er a Ngirngesechei Leo Ruluked Junior, me a delal er a Dirremetecherang Takako Ruluked, e olengit me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Melekeok, a ki mesubed er a Ebil Ruluked Naomi B. Ueki me a rengelekel, me a rengelekel a mle Koi Benjamin Mersai Wasai, er a Rosemary Olkeriil me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Ruluked Johannes Ngirakesau, er a Dirraiterir Miriam J. Augusto me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Koriang Jacinto, er a Dirradelbiochel Tekla Kodeb me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Uriik Euatl, er a Ngirurikl Pedro Delngelii me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Hideo Euatl, el Sisinio Hideo, me a Belinda Eungel me a rebebil er tir, me a rengelekel a Remeldil Ngiruos, er a Brian Eungel, me a Oberang Antonio me a rebebil er tir, me a Teo Ongelungel Joshua me a rebebil er ngii. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uodelchad Tosko Sebalt, er a Ngirkungiil Stephen Sebalt, me a Diliikl Rebecca Ngirmechaet me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Ubal Tellei, er a Kemedaol Ben Tellei, me a Julita Tellei me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Ngiratkakl Mekreos, er a Ngetibuchel Uchel Mekreos me a rebebil er ngii. Me a Governor Genaro M. Polloi me a rebebil er ngii. Mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a Ana Melaiong Ngirkelau, er a Kolas, me a Redebangel Berano me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Emesiochel R. Ngirangeang, er a Rebad Robam, Diltebrak Margarete, me a Tulik Benjamin me a rebebil er tir, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngersuul e a ki mesubed e olengit er a Obakeremechuu Sydney Eichi, me a Dirrakuis Marcelina Argenti, me mosubed er a rebek el chedad er a Ngermechuu me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai a ki mesubed er a Dil Clarissa Ilong, Erdang Herman, me a Buik Rechuld Smaid Erdang, me a rengelekel a Johanna Rechebei, me a rengelekel a mle Dil Isikl Ngiruchelbad, me a Johanna N. Johannes, me a Orachel Ngiruchelbad, me a rengelekel a Dirrangeang Ngirmechau, er a Eaoch er Dechor Tkoel, me a ochedal er a Ebil er a Irikl Sadaria me a rebebil er tir, me a rengelekel a Moses Asuma er a Moira me a rebebil er ngii. A ki dirrek el mesubed er a former President Johnson Toribiong Ngirakesau, me a ruchellel el ngelekel a Ngiratmetuchl Uchel Ngirakesau, e olengit me mei me dechachelim, me a rengelekel a Mastang, me a rengelekel a Ongelungel, me a rengelekel a Dengir Wasisang, me a rengelekel a Rikel W. Masahiro, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a chuodel chad er a Kebou, Ilong Marsil, me mosubed er a rebek el ngelekel a mle Dialul Ngiramolau Meliut, el ngar er ngii a rengelekel a Remiang, rengelekel a Rebluud, rengelekel a Pelloi, me a rengelekel a Bodech. Mkasbesubed el rokui el ngalek er a Esuroi, e moutekangel el mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ileakl e tokubets el sbedam a rengelekir a rengelekel a Ikertang Ilodesang a mesubed e olengit er a delmam er a Dirrengas Setsko Techur, me a Kolbas Aloysius Tellei, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui, a ki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, Dirrachelilai Kioko Rengiil, Krete Williams, me a Obechad Maireng Malsol, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngatpang, a ki mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, Dirrangeldechel Korang Ngirablekuu, me a Delegate Francisca Otong, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Imeliik, a ki mesubed er a Tkulachudel Teruo Rengulbai, me a Remchais Linda Seklii, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a ileakl el sbedam a mo er a Melachelbeluu Nathan Yuji, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Oreor, a ki mesubed er a rengelekel a Berereng Stella Kiota, me a Rose Kiota, me a Dilmur Lukes Isechal me a rebebil er tir, rengelekel a Veronica Kasuma, rengelekel a Susana Sikiang, me a rengelekel a Viviana Ucherbelau, me a rengelekel a Santos Ngodrii, er a chuodel chad er a Urebau, Ines me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Otiui Ngirngedengoll, er a Mechong Haruo me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Rdialul Ingereklii Emiliano, er a Elias me a Salvador me a rebebil er tir, me a rengelekel a mle Ngiraulau Moses Mekoll, er a Nasrin M. Noel, me a Doctor Ngiraisau Mekoll me a rengelekir, me a rengelekel a Aloysius Yosiwo Asuma, er a Alvira me a Alfred Asuma, me a rengelekel a mle Arbedul er a Teblak Hiroshi Santos, er a Metacherang Santos me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a mle Rdialul Singenari Jose Asuma, er a Helen Rose, me a Kennard Sugiyama, me a rengelekel a Mae Ruluked, er a Aki Uldekel Mae me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Berdong, er a Milang me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Dirramekar Demei, er a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Imeng Liora Demei me a rebebil er tir. Mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngerkebesang, a ki mesubed er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dil Odilang Edwina Katosang, me mosubed er a rengelekel a Meiu Katosang, me a rengelekel a Becheserrak, me a rengelekel a Imeong, me a rengelekel a Sadang, me a rebek el ngalek me a rechedad er a Odilang e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ikelau Kitalong, me a rengelekel a Umai Aribuk, me a rengelekel a Miotel Andres, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Beliliou, e a ki mesubed er a rengalek er a Medaliual, e olengit me a remo sebechir el mei me kim chelim er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang, me di dekausing er sel sils er a kemeldiil er a August 9, 2025, el Sebadong el sils, Sarudei. Signed, Rdialul Alons Kiota. Tia ileakl e tokubets el sbedam a rengelekir a rengelekel a mle Ngiratekau Renguul Rikebal, el mo er a rechedemam er a blai er a Ngerbeched, Serbis er a Ngchesar, el kirel tia el kemeldilel a Riumd Stefanus Renguul, el ngelekel a Gabriel Renguul. Me ngak el Ngirngetkebui Hiob Bekurrou, me a Terteruich Noah Idechong, a mesubed e olengit er kau el Ngiratkau Viviano Mad, me a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Madraidub Eliser Ngotel, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek, e mei me mechelmengemam er tia el chelebuul. Kom kmal mesaul me di dekausing er sel sils er a kemeldiil el August 9, 2025, el Sebadong el sils, Sarudei, el mo er ngii er a blirir el ngar er a beluu er a Ngiwal. A Dios lolemolem el melmosem er kid er a bltikerreng er ngii, me lsebeched el kaubltikerreng er a delongeled el rokui. Sign, Ngirngetkebui Hiob Bekurrou, Terteruich Noah Idechong. Subed er a kemeldiil er a Riumd Stefanus Gabriel. Tia subed er a kemeldiil er a Riumd Stefanus Gabriel, el oltobed er ngii a Techetbos Meluat Telei, Miss Antonio Bells, Chelidechedong Pedro Mereb, me a Rechetaoch Franz Telei. Me aki mesubed e ouchais er a rechedemam el ngar er a desbedall, keiukl me a eou el daob el kmo a ta er kid er a Riumd Stefanus Gabriel a mlo smecher, me ng mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sarudei, August 9, 2025. Me a bedengel a tuobed er a Palau Funeral Home and Chapel er a 7:30 er a tutau, el mo er a blirir el ngar er a Ngerchelulk er a beluu er a Ngiwal, e mengemeldiil el mo telia el sils e tuobed el mo medakl. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el belsechel a kemeldilel ngika el ta er kid er a Riumd Stefanus Gabriel. Me a Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Nglodech me a rokui el chedemam el kirel tia el chelebuul. Iaochol aki mesubed er a Tekriu Salvador Remoket, Ichad er a Chebsang Stephen Kanai, me a Odaol er a Ibai Harrington Olebuu, me losubed er a rechedad el kmo mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau aki mesubed er a rechedad er a kebliil er a Lemolem el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirakelsong me a rengelekel a Blailes el kirel tia el chelebuul. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert, rengelekel a Urei Bells, rengelekel a Riuch, me a rengelekel a Kerterut Bekurrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rikebar, rengelekel a Obak, rengelekel a Mis Teliu, me a rengelekel a Idechong Uasai. A Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ilalem, me a rengelekel a Idub. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kodeb Ngiraterang, rengelekel a Ngirkungiil Mekoll, rengelekel a Semdiu, rengelekel a Joseph Belau, me a rengelekel a Rechelbang Luchel. A Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Ubul, rengelekel a Chebulmau, rengelekel a Ngelaoch, rengelekel a Ngesual Yamashiro, rengelekel a Merraoch, me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmilchol, rengelekel a Mesubed, rengelekel a Remarui, rengelekel a Bechab Oilouch, rengelekel a Idechiil Sechemlong, rengelekel a Ongalibang Uchel, rengelekel a Emesiochel Ngirangeang, rengelekel a Tmoderang, rengelekel a Loi, rengelekel a Cheludong, me a rengelekel a Rechesengel Ngiraiuelnguul. Aki dirrek el mesubed er a Melik Siska Tkel, me a kebliil er a Iebukel el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideo, er a kebliil er a Oirem, me losubed er a rechad el kirel tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a rebek el chedemam el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ngiramengloi. Aki dirrek el mesubed er a Iaoch er Dechor Tkoel, me losubed er a rechad er a kebliil er a Keui, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Mechutedil, el kirel tia el chelebuul. A Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. A Ngatpang aki mesubed er a Ruchellel me a rengelekel a Ucheldikes Chelabed el kirel tia el chelebuul. A Imeliik aki mesubed er a Tkul a Chudel Teruo Rengulbai, me a Rebluud Marino Rechesengel, me losubed er a rechad el kirel tia el chelebuul. A Beliliou aki mesubed er a Ngireblechei Isak Sakurai, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Tiang a di kemeldiil el obengkel a omengkad el blals. Me kede olengit er a rebek el chad me bo el kldmokl el kirel a omengkad el blals. Me a le uaisei aki lmuut el kmal olengit er a rebek el chedemam el ngar er a desbedall Ngirallechedall Keiukl me a Iouldaob el kmo mei me dekaingeseu el kirel tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Riumd Stephanus Gabriel. Tia el kemeldiil er a Riumd Stephanus Gabriel a mo er ngii er a Sarudei el August 9 er a blirir el ngar er a Ngerchelulk er a beluu er a Ngiwal. Mada kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Techetbos Meluat Telei. Subed er a kemeldiil er a Riumd Stephanus Gabriel. Tia subed el oltobed er ngii a Reklai er a Fael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, er a kemeldilel a Riumd Stephanus Gabriel, el mo er ngii er a Sabadong el 9 el kebesengil ongeai el buil, August 9, 2025, er a beluu er a Ngiwal. Me a le uaisei, e a bedengel ngika el rubak, Riumd Stephanus Gabriel, a tuobed er a morgue er a 7 el klok er a tutau, 7 a.m., el mo er a blirir er a beluu er a Ngerchelulk Ngiwal, e mengemeldiil el mo telial sils e mo medakl. Me aki mesubed er a kim kauchad, me a kim kaukebliil er tia el chelebuul. A Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimang Bandarii, me a Ebil Ungireng Takao, mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Buik er Dechor Tiokai Kloulubak, me mei me dekaingeseu. A Ngerchelong aki mesubed er a Obechad el Tebechel, me a rengelekel er a Orukill, me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki mesubed er a rengelekel a Mioko Kloulechad, me a Senator Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Ngaraard aki mesubed er a Mother Ngebuked Tommy Remengesau Junior, me a Mlechei Barbara Ngetebelau Iskawa, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Tublai e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. A Ngiwal e te sbadel a rechad er a Ngerui er a kemeldiil er a Riumd Stephanus Gabriel. Me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a Udes. Me ng sbadel a telungalek er a mle Reklai Lomisang, er a Antonio Lomisang, me a rengelekel a Antonia Orrukem, er a Misia Orrukem, Milong Orrukem, me a Marsei Orrukem. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Telungalek er a mle Ebil Rebechong Sechedui Asanuma, er a Ngiratelbadel Seit Andres, Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Andres Temei, er a Gloria Meriang, me a rebebil er kau, a rengelekel a mle Ebil Reklai Gracia Ialab, er a Olsing Ialab, me a Salome Kirk, me a rebebil er kemiu. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Telungalek er a Tengrang, e ng sbadel a rengelekel a Jesus, er a Dirraibai Benita Decherong, mosubed er a rebebil er kau, rengelekel a Louis Philibert, er a Cleaver Philibert, me a Luisa Kumangai, me a rengalek. Rengelekel a Chelengoi, er a Kingly Antonio, me a Klebokel Iekar, me a rebebil er kemiu, me mkasbesubed el ongalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Telungalek er a mle Reklai Berel, me ng sbadel a Basilia Tarkong, me a rengelekem, dirrek el sbadel a rengelekel a Ngiraterang Kodeb Berel, er a Orib Kodeb Lieb, me a Ubul Kodeb, me a rebebil er kemiu. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. E dirrek el sbadel a telungalek er a mle Ebil Reklai Umai Ruluked, me a mle Reklai Siangeldeb, er a Kemerkel Sakarias Basilius, me a Maria B. Akitaya, me a rengelekel, rengelekel a mle Ebil Reklai Paula Ngerdechor, er a Ngirusekluk Teodoro Oro Ikeda, me a Kelbid Ikeda, me a rebebil er kemiu. Olikong Polycarp Basilius me a rengelekem, Mimong Aaron Basilius me a rengelekem, me a Dililau Siska Sakuma me a rengelekem, a rengelekel a mle Ililau Lio Ruluked, er a Ngirngesechei Lio Suchu Ruluked, me a Lolita Ruluked me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Ililau Severino Ruluked, er a Korkas Basilius me a Bunker Ruluked me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Bonifacio Ruluked, er a Umai Basilius me a rebebil er kau, me a Ebil Reklai Mitsko Walter me a rengelekem. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Telungalek er a mle Ebil Reklai Iaorong Kebou, er a John Kebou, Delegate O. Etelei, me a Ngirarisong Siki Kesolei, me a Siluai Silas, me a rebebil er kemiu. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Uchuladok er tia el chelebuul, me ng sbadel a rengelekel a Mirair, er a Ngirailals Sixtus Belloi, Kemedaol Benedict Tellei, Oukerdeu Patrick Tellei, me a Julita Tellei, me a rebebil er kemiu. Mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Adelbai Thomas Tellei, er a Adelbai Along Tellei, me a Aloisia Beloi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a telungalek er a mle Uodel Adruios, Diliaur, Rekesuk Kumaichi. Me ng sbadel a rengelekel a Ayako Ongklungel, er a Burton Milong, Burton Bruno, Christopher Tobel Techur, me a Klikmechur Ngiraidong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Robert Kumaichi, er a Kenneth Kingsio, Ngedikes Kumaichi, me a Kani Kosiba, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Felix Kumaichi, er a Wiseman, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Paulina Kumaichi, er a Warren Kumaichi, me mkasbesubed el ongalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Telungalek er a Bingkelang Ngeuakl, me ng sbadel a rengelekel a Aiko, er a Techereng Chelechel, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek, e mei el ongalek me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a telungalek er a Techeboet, me ng sbadel a rengelekel a mle Uodel Chad er a Ngemelas, Kelau Gabriel, er a Uodel Chad er a Ngemelas, Paisa Ngirameong, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Dirrek el sbadel a rengelekel a Olbedabel Ngiraked, er a Sheila Sakuma, me a Ngirailou John O. Ngiraked Junior, me a rebebil er kemiu. A rengelekel a Rosania N. Olkeriil, er a Ilabeluu Jeff Olkeriil, Keiukl J. Olkeriil, Bukelbeluu, Minister of Justice Jennifer S. Olkeriil Orrukem, me a Darlene Oeaol Ngiraked, me a rengalek. A rengelekel a Roliang Paulis, er a Ilou Peter Miguel, me a Berna Paulis, me a rebebil er kemiu. A rengelekel a mle Riumd Moses Sam, er a King Malson Sam, me a Elwai Sam, dirrek el rengelekel a Irene Obeketang, er a Gordon Obeketang, Kiari Obeketang, me a Mila Obeketang, me a rebebil er kemiu. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a telungalek er a Iblai Ulechong Olkeriil Sasao, me aki mesubed er a rengelekel a Tosko Ikiasang, er a Ambrose Ikiasang, me a rengelekem, Severino Ikea, me a rengelekem, Dirngetedong Hinia Uehara, me a rengelekem, Cuthbert Ikea, me a rengelekem, Dirraiuekei Ses Ikiasang, me a rengelekem, Mistika Ikea, me a rengelekem, Regina Redang, me a rengelekem, Damian me a John Ikea, me a rengelekiu. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Rirou Ulechong, er a Florencia Remeliik me a rengelekem, Jacinta Rirou, Stefanus me a rengelekem, Kait Rirou me a rengelekem, Kei Rirou me a rengelekem, me a June Rirou me a rengelekem. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Damaso Ulechong Rivera, er a Jesse Rivera me a rengelekem, Vivian Ulechong Adelbai me a rengelekem, Eunice Rivera me a rengelekem, Willie Rivera me a rengelekem, me a Isebong Rivera Kual, me mkasbesubed el ongalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Raymond Ulechong, er a Ivan Ulechong, mosubed er a rengalek e mei me dechelim. Dirrek el sbadel a rengelekel a Bingkelang Sasao, er a Orib Sasao, me a Liboi Sasao, me a rebebil er kemiu. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Ayano Baiei me a rengelekem. Me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Celine Berel, er a Batol Berel, Motol Berel, Kael Berel, Kiku Berel Kiota, me a Tuloi Berel, me mkasbesubed el ongalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A telungalek er a Olngebang Ngirmang, e ng sbadel a Reklai Bao Ngirmang me a rengelekem, rengelekel a Kliu Tellei, er a Dirraledes Lucia Yano me a rengelekem, Aldrin Tellei, me a Paul Tellei, me mkasbesubed el ongalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Oreng Takada, me a Allen Takada, me a Alain Takada Naito, me a Aileen Takada Pascual, me mkasbesubed el ongalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A telungalek er a mle Uodelchad er Uios, Ocheraol Melaitau, er a Maria Thomas me a rengelekem, Lorenzo Melaitau, me a Governor Cisco Melaitau, me mkasbesubed el ongalek e mei me dekaingeseu. Telungalek er a mle Reklai Eusebio Termeteet, er a Eriu Crispin Termeteet me a rengelekem, Maxi Taima me a rengelekem, Osa Termeteet me a rengelekem, Merong Termeteet me a rengelekem, Julie Naito me a rengelekem, rengelekel a Sinta Termeteet er a Isebong me a Christy me a rebebil er kemiu, Francis Titi Termeteet me a rengelekem, me a Tiko Termeteet. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a telungalek er a Ochob, me ng sbadel a rengelekel a mle Ngirusekluk Ngiraibai, er a Ngiramerkos Dominino Ngiraibai me a rengelekem, Adelbai Rurior Bernard Ngiraibai me a rengelekem, me a Dominina Ngiraibai me a rengelekem. Dirrek el sbadel a rengelekel a Inglong er a Pauline Ina Rivera me a rengelekem, a rengelekel a mle Ngiruii Mellil Udui, er a Sep Mellil me a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Ebil Reklai Kimiko Renguul, er a Isokelii Augusto Renguul, me a Pascuana Renguul me a rengelekiu. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Milad Skilang, er a Rosario Skilang Hindenburg, mosubed er a rengalek e mei. Me a Uchel Felix Minor, me a Esta Demei me a rebebil er kemiu. Me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Renguul me a Dirrariuch, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngchesar aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Uodelchad Ilong Marsil, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a Tuchermel Rani Ngiracheriang, me a Ebil Reklai Moded Baules, mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngchesechang aki mesubed er a Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a Ngeribongel Ruth Andres, mosubed er a rengelekem e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngeremlengui aki mesubed er a Iechad er Edukl, mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik aki mesubed er a rengelekel a Ochob, er a Rubeang Hiromi Nabeyama, Sriderio Rengulbai, me a Dirrengerkiu Korang Ngirablekuu, me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirauaoch Jesse Joseph, me a Oderai Mirako Jackson, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Oreor aki mesubed er a Ibedul me a Bilung Gloria Salii, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a President er a Senate el Hokkons Baules, me a Diluang Ameraech Baules, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rechiungel me a Ebil Rechiungel, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er a Ngirongor me a Dilikleb, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Remechesil me a Rukdemaol me a rengelekel a Udes el mlo diak lobasech a ngklir, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Riumd Stephanus Gabriel, el mo er ngii er a blirir er a Ngerchelul Kengiual er a Sebadong el August 9, 2025. Kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Reklai Rafael Bao Ngirmang. Osisiu el subed er a kemeldilel a Riumd Stephanus Gabriel a loltobed er ngii a Uoruios Eliot Udui me a Uodelchad Modesta Ngirasuei, el mesubed er a rebek el chedemam er a Ngeruios el kmo a kemeldilel ngika el rubak el ngelekel a mle Uodelchad el Ngemelas Kelau Gabriel a mo er ngii er a beluu er a Ngiwal er chelecha el merael mei el Sebadong el August 9, 2025. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a rengelekel a mle Tungelel Yasue Tarimel, me a Esang Korkas Basilius, me a Tadako Tatsuo, me a rengelekel Alexis Kinto, me a rebebil er kau, me mkasbesubed e mei. Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Olkeriil Ngirateuid, er a Lorenza Olkeriil, Mistika Olkeriil Pedro, me mosubed er a rebebil er kemiu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Joko Pelloi, er a Korei Pelloi Siserson, rengelekel a Angelina Suzuki, rengelekel a Tua Pelloi Tmetuchl, rengelekel a Meresebang Ngirateuid, er a Deborah Wiley, me a rengelekel a April Ngirateuid, me a rengelekel a Ngirur Ngirateuid Ngirameketii, er a Delegate Elender Ngirameketii, me a rebebil er kau, me mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Uodelchad Ruios, er a Ngeruk er Ngotel, er a Julie Kodeb me a rebebil er kau, rengelekel a Mioko Takeo, rengelekel a Tulmau Kloteraol, er a Dirrai Madeiu Mercy Olkeriil, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Otong Ngotel, er a Obak Gustav Ngotel, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Tmekei Ngeuakl Ilngai, er a rengelekel a Diliaur Rekesuk Kumaichi, rengelekel a mle Uodelchad er a Ngemelas Techeboet Ngiraked, rengelekel a Ilab Ulechong Olkeriil Sasao, rengelekel Olngebang Ngirmang, rengelekel a mle Uodelchad er a Ngeruios Ocheraol Melaitau, rengelekel a mle Ebil Reklai Iaworong Kebou, me a rengelekel a mle Reklai Eusebio Termeteet, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Modedelil, el ngelekel a Dirrauchulabars Umerang Teliu, me a Ngerchedok Remoket, me aki mesubed er a Anne Mary Teliu, mosubed er a rengelekel a Esuroi, Tasko, Berong, me a Sarang Teliu. Dirrek el mosubed er a Augustin Remoket me a rengelekem. Rengelekel a Eaoch Ngirmang, er a Ngiroteot Elia Iobech, me a rebebil er kau me mkasbesubed er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a blai er a Mederemel, er a Renguul Teo Joshua, me msbedii a Senator Stubbs Sungino, me a ochedal er a Kasuio Sungino Omelau, me a ta er kau er a Christina Bien, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek, me a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Uodelchad er a Ngeruios Iolsau, er a Sadaria Siabang, rengelekel a Reiko Damasong, er a Willie Rivera, me a Vivian Rivera Adelbai, mkasbesubed me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uoruios Timarong Adalbert, er a Marcery T. Little, me a Ronald Timarong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uoruios Sauremang, er a Uodelchad Modesta Ngirasuei, mosubed er a rechedad me a rengalek. Rengelekel a mle Ngiruios Chedeaoch, er a Gloria Meriang, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dirramengesbar Ritang Bechab, me a rengelekel a Mesubed Bechab, Markus Bechab, Daro Bechab, Saruang Takataro, Daudelil Tulmau, me a Mirair Iobech, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el subed a mo er a blai er a Ibai, er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad el Pora, mosubed er a bek el chad e mei me dekaingeseu. Dirrek el subed a mo er a Ngerteror, er a Secharkebur Dennis Mad, me a Ilachebis Kerengel Marcelus, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Johanna Singeo, me a Niheisi Singeo, me a rebebil er kemiu, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dek Ngotel, mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rokui el rukdemaol, me a rengalek er a Ngeruios, el mlo diak el medung a ngklir. Obo modengei e moutekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul el mong me ng ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Riumd Stephanus Gabriel. Me a dako merael mesulang e a Rubak el Dios lomengked el rokui. Signed, Uoruios Eliot Udui. Osisiu el subed er a kemeldilel a Riumd Stephanus Gabriel a loltobed er ngii a Thomas Buikbelau Obak, me a Uodelchad er a Ngemelas Stefalisa Baisa Ngirameong. Me a Ngcheangel e ngak el Uodelchad er a Ngemelas Stefalisa Baisa Ngirameong a mesubed er a Redechor Isimang Bandarii, me a Ebil Ungireng Takao, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel er ngka el ochedak. Ngerchelong e ngak el Thomas B. Obak me a Uodelchad Stefalisa Baisa Ngirameong a mesubed er a Iechad er a Irikl Albert Maldangesang, me mosubed er a rechedad er a Ngerchelong e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a legislator Ngirabelau, me mkasbesubed e mei. Dirrek el mo er a ngelekel a Pkoi Maldangesang er a Joseph Maldangesang, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngaraard e ngak el Thomas B. Obak a mesubed er kau el Maderangebuked Tommy E. Remengesau Junior, e olengit a ngeso er kau me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ochellek er a Riumd Stephanus Gabriel. Ak dirrek el mesubed er kau el Esebei er a Ibedechang, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Chol, e a tokubets, e a Uodelchad er a Ngemla Stefalisa Baisa me a rebebil er ngii a mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang me a Odalbil Iblai er a sechelel a Riumd Stephanus Gabriel el ngelekel a Kelau Gabriel. E olengit me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngkeklau, e a Uodelchad er a Ngemla Stefalisa Baisa Ngiramerong a tokubets el mesubed er a rengelekel a mle Riumd Tiobech, er a Joseph Tiobech, Josephine Tiobech, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngiwal, e ngak el Uodelchad er a Ngemla Stefalisa Baisa Ngirameong a mesubed er a Ngiratnger Hiob Mesubed, me a Titai Peggy Hanser, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er a Uorios Eliot Udui, me a Uodelchad Modesta Ngirasuei, me mkasbesubed a rechedad er a Ngeruios e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Anna Timarong, me a Ronald Timarong, me a Mercery T. Little, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Oilang Skilang, er a Leroy Skilang, me a Orind Skilang Boggs, mkasbesubed me a rebebil er kemiu. Ismael Renguul, msbedii ochedam er a Violet R. Silas, e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel er a Riumd Stephanus Gabriel. Ak dirrek el mesubed er a Madrangeiul Xavier Ngirameong, Elmis Mesubed, me a Bungel Beluu Elma Mesubed, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Tulmau, sorry, I lost my space. Here we go. Rengelekel a Tulmau, er a Dirraimadoiu Mercy, Alphonse Tulmau, me a Kekerel Obak Yona Tulmau, mei me dechachelim e dekaingeseu. A sbedek a dirrek el mo er a rengelekel a mle Sikesol Inacio Sadang, er a Rueram Inacio, me a Diakon Lazarus Inacio, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ochedak er a Riumd Stephanus Gabriel. Irrai a osisiu el sbedel a Uodelchad er a Ngemelas, Stefalisa Baisa Ngirameong, a mo er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, me a Ebil er a Debkar, me mosubed er a rechedad er a blai er a Debkar, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ngak el Thomas B. Obak a mesubed er a former President Johnson Toribiong, me a Ngirasibong Lakius Malsol, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ochellek er a Riumd Stephanus Gabriel. Beliliou e a Uodelchad er a Ngemelas Stefalisa Baisa Ngirameong a mesubed er kau el Obirir Julita Baiei, me mosubed er a rechedad er a blai er a Luil, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel er a Riumd Stephanus Gabriel. E kemanget el subed me a blo lak el medung a ngklem e di mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el sils. E kmal betok a mechesang me a chelbengeled me di dolterekokl er kid er a Rubak el Dios. Kom meral mesulang, e di bo dekasoes er sel sils er a kemeldiil el Sabadong el August 9, 2025, er a beluu er a Ngerchelulk er a Ngiwal. A Dios lobengked el rokui. Signed, Thomas B. Obak, Uodelchad Stefalisa Baisa Ngirameong. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil er a Manases Ngebard, me a le uaisei tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Dingilius Albert Jacinto, Pastor Hubert Charles, me a Ngirasibong Rdiall, Rebat Robam Mesiochel, Edeluchel Tad Ngiramengior, me a Ngirmenganged el Hayes Balsol, me a Pastor Marcelus Ngiraingas, el mo er a rechedemam el mo kmo a Manases Ngebard, el ngelekel a Ulang el Uus Ngebard, me a Sngebard el Luul, a mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a 7 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak er ngii a ongeua el ureor, e mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai. A kemeldiil a omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb, e mo ultab er a ikelesia er a Melekeok, e mo omedakl. Me a le uaisei a ki mesubed er a rechedemam er aika kid el beluu el uase bo lsebechir el mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el mechesang. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a Obak er a Kelau el Stevenson Mokisang, me a Uchad Tilur Jones, me a Redechor Isimang Bandari. E a kuk Ngiwal, e a ki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Aibai er a Apora Mira, me a Sechar Kebur Dennis Mad. E a kuk Melekeok, a ki mesubed er a rengelekel a Ruruked Tekoi, er a Nina Antonio, me a rengelekel a Chelechuus Tekoi, er a Dirrariuch Martha Rechucher, me a rengelekel a Kadoi Tekoi, er a Ngiraikelau Ansem Kadoi, me a rengelekel a Erungel Tekoi, er a Dirradelbochel Tekla Kodep, me a rengelekel a Rdiall Tekoi, er a Dirratnger Blanda Blesam, me a rengelekel a Isimang Ngirorachel, er a Monica Isimang, me a rengelekel a Oterri Tekoi, er a Herminia Basilius. E a kuk Ngchesar, e a ki mesubed er a Pastor Billy Kuartei, me a rengelekel a Arolmii Mesiochel, me a rengelekel a Kerkar Rechelluul. E a Oreor a ki mesubed er a Aisebong Murako Osiar, me a rengelekel a Ngirmekur Sked, me a rengelekel a Taro Ngiraingas, me a Setsko Techur, Benita Decherong, me a Aimetuker Dave Taro. E a kuk Irrai, e a ki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Almal Miot er Kloulechad, Dave Tarimel, me a Helmer Rechelluul, me a Uong Wright Kuartei. E a kuk Imeliik, a ki mesubed er a Rekodol el Senardo Ngirachelsau, Idub Etpison, me a rengelekel a Hambret Senior. El uase mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu, e mei me de chelim e de kaingeseu. A ileakl el subed, me a le uaisei tia a subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla Kodep, me a Dingilius el Albert Jacinto, el mo er a blai er a Ngetechedong, er a Ngerbeched, er a Dingilius Eugene Uehara, me a Dilsechelong, me a Iechad er a Derbei el Ignatius Ngirmeriil, me a Dilichad el Judy Ngirmeriil, me a Rucherudel Ngirchebab Rengchol, me a Dirrucherudel Sairong Iada, el uase mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu, e mei me de chelim e de kaingeseu. A tokubets el ileakl el subed a mo er a Ngerchelong, me a le uaisei tia subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla, me a Ngirngebad el Howard Charles, el mo er a Rechirei er a Ngerbad el Davis Uehara, me a Ubad el Iorang Miner. E a Ngaraard, e a osisiu el subed a mo er a Madrengebuked el Tamir Mengesau Junior, me a Mlechei el Laura Hideos, Diakon el Odaol Dulei Subris, me a Rdaraitrir el Yutaka Mengloi. E a kuk Meyuns a ki dirrek el mesubed er kau el Juanita Ngirchelui, me a Balio Ngiraidong. E uase mkasbesubed kemiu me a rebebil er kemiu, e mei me de chelim e de kaingeseu. A kemeldillel a Manases Ngebard a mla mo terrekokl el mo er ngii er a 7 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor, el sils el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Irrai. E kmal betok a mechesang me a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch. Me a da kom kmal mesulang el bek el chad e a Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Dingilius Albert Jacinto. Osisiu el subed er a kodall me a kemeldiil er a Manases Ngebard. Tia subed er a kodall me a kemeldiil er a Manases Ngebard el oltobed er ngii a Ksau Noah Secharraimul, Rechemiich Joshua Aberdong, Sechemlong Tad Ngiramengior, Rengul Vicris Ngebard, Ngiraikelau Anselm Kadoi, Singenari Nakamura, me a Iuch Toribiong Mekreos, el mesubed er a rebek el chedemam er a kodellel me a kemeldilel a ta er kid er a Manases Ngebard. A ta er kid er a Manases a mlo smecher er se er a kot el ureor, Monday, July 28, er a klou el hospital el ngar er a beluu er Oreor. A bedengel ngka el ta er kid a ngar er a morgue e mengiil er a kemeldiil el mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor el August 7. Tia el kemeldiil me a omekad el blals a di mo er ngii er a Palau Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb e tobedul el mo medakl er a beluu er a Melekeok. Tia el kemeldiil a di dmak ngii me a omengkad el blals, e diak a ngeliokl me a chelungel me a rebek el chad me a rengalek a di kldmokl el kirel a omengkad el blals. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rebek el chedemam me mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Manases Ngebard. Me a Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Mesubed, rengelekel a Darou, rengelekel a Markus Bechab, rengelekel a Saruang Takataro, rengelekel a Daudelen Tulmau, me a rengelekel a Mirai Riobech. Dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a Timarong Adalbert, mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a mle Dilseksau Kalaolbai Kadoi, rengelekel a Limei Kono, rengelekel a Sofia Blaios, rengelekel a mle Rengul Peter Elus, Pastor Hubert Charles me a rengelekem, Dirrariuch Martha Elus me a rengelekem, Estomin Nobuo me a rengelekem, rengelekel a Philip Elus, rengelekel a Sebalt Elus, rengelekel a Demei Elus, rengelekel a Mongami Elus, rengelekel a Ulangs Ngebard, rengelekel a Orukei Rebelkuul, Ngiratkau Bibiano Mad, rengelekel a Motil Liep, me a dirrek el Kosekesii Alfonsa Bintorio me a rengelekem. A Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Dilbelau Ngiramengior, er a Seba, Sechemlong Tad Ngiramengior, me a rebebil er kemiu, rengelekel a mle Dilseksau Dibedong Kunihiro, Damiana Iano, me a Marki Kunihiro, me a rebebil er kemiu, Dilrechetuker Sara Yukio me a rengelekem, me a rengelekel a mle Bidel Hubert Lemong. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Kauderrael, el Chatngesik Risong Saito, me a Remdachel Billy Kuartei, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er a rengelekel a Kamerang Secharaimul, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, rengelekel a mle Ksau el Ngiroimei, er a Helenda Iechur Daniel me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ksau el Bius el Lemong, er a Herminia Basilius me a Dana Chin Titiml. A Oreor aki mesubed er a rengelekel a Dirraiebukl Mesengei, er a Dilsechemlong Marian Mesengei, me a Bid Marino Mesengei, rengelekel a Dekong Mongami, rengelekel a mle Dilrechemii el Telatk Itpik, rengelekel a Bertang Cheberdong, er a Dilolikong Ramona I. Ngiralulk, me a Albert Cheberdong me a rebebil er kemiu, rengelekel a Merui Roduk, er a Keong Termeteet me a Josephino Roduk, rengelekel a Angelina Lemong, er a Serenade Merep me a Dolmer Slater, me a Rimu Angemi Sandei, me a rengelekem me a rebebil er kau. A Ngatpang aki mesubed er a Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil er a Delengebiang, Misako Merep, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A tokubets el subedel a Noah Secharaimul me a Tad Ngiramengior a mo er a rengelekel a Landisang er a Huyuko Henry, me a Tengakl el Senator Olikong Doctor Stevenson Kuartei, me a rebebil er kemiu, me mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Manases Ngebard. Klemengetel a subed a uchul me ng mlo diak el sebechel el medung a ngklir el rokui el chad, me aki kmal aiamar el mo er tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Manases Ngebard, el mo er ngii er a Thursday, August 7, el mo er ngii er a Palau Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, Ksau Noah Secharaimul. Osisiu el subed er tia el kemeldiil er a Manases Ngebard a loltobed er ngii a Pastor Hubert Elus Charles, Rengul Vicaris Ngebard, me a Dirrariuch Martha Rechur, el mo er a rokui el chedemam el kmo a ta er kid er a Manases Ngebard el ngelekel a Ulang Elus Ngebard a mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Thursday el August 7, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai, me a dekom kmal ongtiall el kasbesubed e outekangel el mei me dekaingeseu er sel sils. A tokubets el subed a loltobed er ngii a Pastor Hubert Elus Charles, me a Dirrariuch Martha I. Rechur, el mo er a rengelekel a Ngirchelui er a Meyuns, me aki mesubed er kau el Juanita Keldung, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a ileakl el subed a loltobed er ngii a Dirrariuch Martha Elus, me a Ngirngerbad Howard Charles, el mo er a Ngerchelong er a Rechirel Ngerbad el Davis Uehara, me a Ubad Yorang Miner, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Koel Dulei Subris, me a Mlechei Laura Hideos, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subedek ngak el Rengul Vicaris Ngebard a mo er kau el Reklai Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, mosubed er a rengalek er a Udes e mei me dekaingeseu. Dirrek el ileakl el subedel a Rengul Vicaris Ngebard me a Dirrariuch Martha Rechur a mo er a Iechad er a Eduk el Wilson Ongos, mosubed er a rechedad er a Ngerungelang e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Pastor Hubert E. Charles, me a Dirrariuch Martha Rechur a mo er kau el Rimu Akemi Delbirt, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil er a Delengebiang Misako Merep, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a dekom kmal mesulang el rokui e dolengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rengul Vicaris Ngebard. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obak Rusong Teruo Chokai, Bechab Hens Takao, Ulengchong Antonio Iechad, Ongetiu Haruichi Telmetang, el mesubed el kirel a kemeldilel a Manases Ngebard. Ngka el mlo smecher er a hospital er a July 28, 2025, e mla mo terrekokl el mo mengemeldiil er a Thursday, August 7, el di mo er ngii er a funeral home er a beluu er a Ngetkib er a Irrai. Ngcheangel e ng sbedel a Bechab Hens Takao, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er kau el Obil Ulengchong Aholiba Albert, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Billy Graham Kemesong, me a rebebil er kau, me a Francisca Skiwo, mei kau me a rebebil er kau mngesukemam. Ileakl el subedel a Obak Rusong Teruo Chokai a mo er a Redechor Isimang Bandari, me a Ebil Bilung Irreng Takao, mosubed er a rechedad e mei mngosukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed a loltobed er ngii a Obak Rusong Teruo Chokai, me a Uodelchad Harumi Inao, el mo er a Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, me a Uead Dilchur Jones, mosubed er a rechedad e mei mngosukemam er tia el chelebuul. Ollei e te sbadel a rengelekel a mle Bedul Sator Mokot, rengelekel a mle Ucherongos Euatel Ngirongwikl, Obak er a Ibukel Lorenzo Ngiramolau, me a rengelekel a Olsudong Oikang, er a Marchi Olsudong, me a rebebil er tir, me a Moros Ngiramolau. Dirrek el mesubed er kau Speaker Abraham Osima, me a Obilbachel Mary Osima, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong e ng sbadel a Adelbai er a Imei, me a rengalek er a Imei, Ngirur Salvador, mosubed er a rechedad e mei mngosukemam. Dirrek el sbadel a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A Ollei e aki mesubed er kau el Kirked er a Idisk el Fas Robert, me a Dirrasirs Kliu Yuri, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Ngiraesebres Brani Salvador, dirrek el mesubed er kau el Kekerel Olabeluu, Tony Elidedong, mosubed er a rechedad e mei mngosukemam er tia el chelebuul. Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Bos Obelaluk, me a rengelekel a Dirratkedam Tobed Saikemal, me a Ilolang Miao Andrew, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Keraremiou Columbus Sakuma, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Esebei er a Kedong Edwin Chokai, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Keklau e aki mesubed er kau el Klou el Ubak Mark Rubas, me a Uel Juana Baulong, mosubed er a rechedad e mei mngosukemam er tia el chelebuul. Melekeok e ng sbadel a Imerur Ignacio Rengulbai, Secheruliong Theodore Rengulbai, me a Juana Rengulbai, mosubed er a rechedad e mei mngosukemam. Dirrek el sbadel a Ngiratmilechol Dennis Ito, me a Madru Elsiang Basilio Mira, me a Madralmii Masasinge Arurang, me a Buk Emil Marui, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngardmau e ng sbadel a Sabo Esebei, mei kau me a rengelekem mngosukemam, dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirramei Kumangai, mei mngosukemam er tia el chelebuul. Ngeremlengui e aki mesubed er kau el Ngirturong Jan Sugiyama, me a Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ngiraklang Jan Skebong. Ngatpang e ng sbadel a rengelekel a Dalmelei Techitong, me a Nia Mesiochel, mosubed er a rebebil er kau, e mei mngosukemam er tia el chelebuul. Imeliik e ng sbadel a Remark Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rechedad e mei mngosukemam. Oreor e aki mesubed er kau el Dirrengerkongerang el Tkelatk Madrangchar, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er kau el Marciana T. Gibson, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er kau el Obak er a Kemsong Valent Oikang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er kau el Ansi Oisoang, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Dirrengeruisong el Kioko Ngotel, rengelekel a mle Dirraitrir Koiulong, rengelekel a Ngirateklou Midar, Augusta Borja, Singeru Ngiramolau, Tina N. Thomas, Kikuko Mochimaru, Adelbai er a Ngatibang Ephraim Ngiraitei, Bruce Rimirch, Ingiang R. Adelbai, me a rebebil er tir. Dirrek el osisiu el subed el oltobed er ngii a Obak Rusong Teruo Chokai, me a Uodelchad Harumi Inao, a mo er a rengelekel a Atmachel me kau el Beches Paulus Ongalibang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou e aki mesubed er kau el Obak er a Mengellang el Dave Ngiraked, me a Tulik Jack Ngesang, me a Bilung Sumiko Joseph, mosubed er a rechedad e mei mngosukemam. Aki dirrek el mesubed er kau el Chederkeroi Bostor Remeliik, me a rengelekel a mle Chederkeroi Jacinto Isechal, mosubed er a rechedad e mei mngosukemam. Ngeaur e aki mesubed er kemiu el rengelekel Orrenges, me a rengelekel a Kesiil, me a rengelekel Ongino, me a Mistru, el kmo mei mngosukemam er tia el chelebuul. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday, August 7, 2025, er a Palau Funeral Home er a beluu er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb e medakl er a beluu er a Melekeok. Kom kmal mesulang e di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Obak Rusong Teruo Chokai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Obakerbau Marhens Madrangchar, Rubas Emmanuel Maldangesang, Iechad Kaumei el Hillary Ubedei, me a Rengechel Delutaoch, el mo er a rokui el chedemam er a bek el beluu el kirel a kemeldillel a Dilbelau Delutaoch, el ngelekel a mle Hertik Kiari Delutaoch, e mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, el eai el kebesengil ongeai el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a blil a demal er a Delutaoch el Olblai er a Ngerbeched. E a uriul e ng di mo medakl er a odesongel me a le uaisei e aki mesubed er kemiu el dekauchad el chad el uasei mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu tia el chelebuul. E a Ollei e aki mesubed er a Artik Kulang Skang, Turkia Orakidil, Margarita Moses, me a rengelekem er a Alin Skang Haruo, me a rebebil er ngii me lengesukemam. Aki dirrek el mesubed er kau el Helen Moros, Ngiramolau Mei, me a Ruchad Paulina Eoat el Skang, me a rebebil er kau el uasei mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngerchelong aki mesubed er a Iechad er a Irikl el Albert Maldangesang, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek er a Irikl, me a rengelekel a Asiliang Tem, er a Godwin Siliang el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengelekel a Rubasech Emmanuel er a Helen Tekriu me a rebebil er ngii, er Delchesong el Paulus Suei, me a chuodel chad er a Ngeriusong el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngeriusong, me a Iechad er a Absang el Stephen Kanai, me a Ebil er a Absang el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Absang, er Irei er Ngebad Davis Uehara, me a Aubad el Iorang Miner el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Imei, Iror Mai Arurang, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam. E a Ngaraard aki mesubed er kau el Adelbai er a Ieti el Dwight Alexander, me a Dirratngel Esther Telames el uase mo subed er a rechedad er a Bang, e sola e mei me ngosukemam. Dirrek el ileakl el subedel a Artik Kulang Skang a mo er a Ngirarois el Francis Kip, me a Ebil er a Rois el Mihaina Temarsel el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me ngosukemam. E a kuk Ngeremlengui e aki mesubed er kau el Ngirutelchii Emiuo Mad el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam, me a rengelekel a Dilbung Ongidobel er a Chesel me a rebebil er ngii el uase mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngatpang e aki mesubed er kau el Rideb Okada Techitong, me a Noah Idechong el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Olbed el Helasio Ngiraibakes el uase me kau me a Troli me mngosukemam. E a Irrai e aki mesubed er a Singeko Simeon me a rengelekem el uase mei me dekaingeseu. E a Oreor e aki mesubed er a rengelekel a Kiari Delutao, er a Kermius Ngiraingas me a rebebil er tir me a rengelekir, me le mei me ngosukemam. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obak er a Bau, Ulit Ngirakebou, er a Roman me a Lili el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Elobet Ngirakebou, er a Director Curtis me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Yosinao a Ubedei, er a Carson me a Rosela me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Obak er a Bau el Marhens Maderengchar, er a Carson me a Alice me a rebebil er kemiu, Mariar Ubedei, Bekemekmad me a rengelekel, Ukong Ubedei, Fritz me a rengelekel, O'Brien Ubedei me a rengelekel, me a rengelekel a Iechad Kaumei, er a Hillary Ubedei, er a Esiang Ubedei me a rebebil er ngii, Iror Ubedei, Albert me a rengelekel el uase mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el olturk er kau el Buk Emil Ramarui, me le mei a rengelekem er a Fred me a Miriam me a rebebil er tir me le ngosukemam. Me a rengelekel a Amista Ongelungel, er a Shirley Ellis, Malahi Kel, me a Cindy, el uase mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Etkedesau el Denny Ongelungel, er a Aibul Mei, me a tokubets el mo er a Apolonia Ngirechol el uase mei me dechelim e dekaingeseu. E a ileakl el subedel a Artik Kulang a mo er a rengelekel a Ngirailab, er a Awel Fuana Benhart, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Katosang, er a Adil Odilang, me a rengelekel, me a rengelekel a Simon, er a Clarissa, me a Clara el uase mei me ngosukemam, me a Dakomal Mesulang, e a bud er a Rubak el Dios lobengked el rokui, e di bo dekasoes er sel sils er a mechesang. Sain, Obak er a Bau, Marhens Maderengchar. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uase tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngiraibuuch el Paul Reklai, me a Ngirasor Abraham Ngiruios, me a Remeliik Fritz, me a Rengechel Delutao. El mesubed er a rebek el chedemam el mo kmo a Dilbelau Delutao, el ngelekel a Delutao, Rengechel a mlo smecher er se er a 24 el kebesengil er chelecha el ongeuid el buil, me a bedengel a ngar er a morgue. Ng mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a 5 el ureor el 4 el kebesengil ongeai el buil er chelecha el rak. Me a bedengel a mo tuobed er a morgue er a 4 el klok er a tutau el mo er a blirir er a Olblai er a Ngerbeched, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo medakl er a odesongel er a Olblai. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er kau el Mlechei me a Ungil Rengul a Kobong el uase mo subed er a rengelekem el rokui me a rechedad me a rengalek er a Aibuuch e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a Dilbelau Delutao. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mlechei a Ibul Ueda me a Ebil Techedbos el Vicenta Kalu me a Uodelchad el Takako Ruluked me a Mieko Takeshi el uasei mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Dirrechuldak el Ochob Ngiraked, me a rengelekel, me a rengelekel a mle Dirrakerkur, Dirrechob er a Lili Uludong, me a Brotekil el Hermana Kiota, me a rengelekel, me a Dirrakerkur Nona Lui, me a rengelekel el uase mkasbesubed el rokui el chad er a Kerkur, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Dilbelau Delutaoch. Osisiu el subed er a kemeldiil a mo er a Dirturong el Hiroko Sugiyama, el uase mosubed er a rengelekem, me a rengelekel a Hisae Ubedei, me a rengalek er a Ilou, e sola e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldiil a mo er a rengelekel a mle Ngiraibuuch Ngirausui, er a Maria Selin me a Susan Ngirausui, el uase mosubed er a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a mle Ngiraibuuch el Kalu, er a Luis Kalu, me a Saisang Kalu, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Ngiraibuuch el Bendix Lakobong, er a Pualani, me a Anglis, me a Chieko, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Dilbelau Delutaoch a mo er a rengelekel a Sechebid Matiau, er a Kesoaol Bishop, me a Ailemlong Matiau, el uase me kemiu me a rengelekiu me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed e olengit er kau el Uaisang Fritz Mariur, el uase molturk er a rebebil er kau, me mdechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a Dilbelau a Delutaoch. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonio er a Remeliik Fritz, me a Darren Fritz, el uase mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldiil a mo er a Ngirolsuchel el Sirino Usakl, me a Dirrolsuchel el Saeko Temengil, me a Chebas el Sau, me a Sayuki, el uase mosubed er a redad me a rengalek er a Olsuchel e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed er a kemeldiil a mo er a Ngetechedong er a Dingilius Eugene Uehara, me a Dirradelbochel el Benita Mesubed, el uase mosubed er a rokui el chad me a rengalek er a Ngetechedong e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a rengelekel a mle Diluch Ermang a Ngiruios, er a Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Diluch Rahel Ngiruios, Ucherbelau, el uase mosubed er a rebebil er kemiu me a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a mle Uodelchad a Kesiil Soalablai, er a Uodelchad el Rosalind Meresbang, me a Legislator el Gordino Soalablai, el uase mkasbesubed el bek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed e olengit er a rengelekel a Kazuma Mengelil, er a Inocencio Kazuma, me a rebebil er ngii el uase mei kim kaingeseu. A osisiu el subed a mo er a rengelekel a Nina Delutaoch a Meledang, er a Rengeldil Mills, Langley Johannes, me a Calvin Johannes. Aki aiamar e olengit er tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, me lak bo lemekngit a rengmiu e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ngelekel a Delutaoch Rengechel, er a Dilbelau a Delutaoch, el mo er ngii er a Olblai er a Ngerbeched er a 5 el ureor, el 8 el kebesengil 8 el buil er chelecha el rak. Me a da kom kmal mesulang, a Dios lobengked el rokui, e di bo dekebetech er sel sils. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngiraikelau el Francisco Gibbons, me a Ngirolngebang el Kerek Ngirmang, me a Adelbai er a Tang, Alin Ruldak, Sid, mosubed er a kodellel a ta er kid er a Dilbelau Delutaoch, el ngelekel a mle Adelbai er a Tang el Delutaoch a Rengechel, el mlo smecher er se er a 26 el kebesengil 6 el buil er chelecha el rak, e a bedengel a ngka el ta er kid a ngar er a morgue, e mo tuobed er a tutau er a 5 el ureor, el 8 el kebesengil 8 el buil er chelecha el rak, el mo kloi er a Olblai, el ngar er a Ngerbeched e mengemeldiil el mo telia el sils, e di mo medakl er a odesongel er a Olblai. Me aki mesubed er a Mirair el Yuriko Materne, me a Dirrabrak el Elesita Borei, me a Dirremenganged el Aida Malsol, me a Dirrotong el Siska Blailes, Dirruldak Ochob Ngiraked, Bekeldil Marine Etibek, Telilau Siska Sakuma, Dirradelkong Waisang Fritz Mariur, Uodelchad Akemi Anderson, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, Diduoi Keki Udui, Brotekil Hermana Kiota, Dirraudes el Tani Ngirmang, Uodelchad Rosalind Meresbang, Ngesik Risong Saito, Dirreklbai Linda Iobech, Dirturong Hiroko Sugiyama, Dilsechei Irung Lakobong, Yohana Moses, me a Evelyn Koshiba. Dirrek el sbadel a Lolita Gibbons, Gwen Franz, Corinne Sungino, Sabet Tatingal, Sayuri Marumoto, Carmela Rechelulk, Sani Ngirmang, Tamara Ngirmang Emesiochel, Royce Ngirmang Subris, Yasmin Ngirmang Etpison, Beverly Ruldak, Adeline Ruldak, Tuiko Mona Marbou, Marcela Imetengel, Misia Orukem, Elilai Ngirmang. Aki dirrek el mesubed er a Adelbai er a Kesoaol el Harry Fritz, Ngiraitei Doctor Victor Yano, Delegate Mengkur Rechelulk, Ngirametuker Milan Isaac, Ngiraloi Rechelulk, Adelbai er a Irikl Glenn Sid, Samuel Sanders, Ngiraetet Norbert Yano, Rangem Sebastian Andreas, Keltengur er a Techemding el Rechebei Udui, Rechirei Rdimauel Osiar Spis, Keraremiou Columbus Sakuma, Itpik James Ngirachedeng, Dingilius Eugene Uehara, Ngirturong Jan Sugiyama, Ngiraklsong Sam Yoyo Masang, Ulengchong Scott Yano, Remerang Santi Asanuma, Antonio Lomisang, Ngiratrang Pedro, me a Salvador Telames. Dirrek el sbadel a Justice Recheluul, me a Jade Mis, Juan Ngirmang, Calvin Ikesiil, Torual Morei, Ivan Morei, Gustav Aitaro, Joe Aitaro, Jerwin Rengiil, Mersai Orukem, Milong Orukem, Miki Elbelau, Masami Elbelau Junior, Olbed Kesolei, Kambes Kesolei, Jason Kesolei, Matthew Kesolei, Kanki Kesolei, Torual Gibbons, Deini Materney, Richard Silmai, Leslie David, Saisang Kalu. A kemeldiil er ngka el mechas a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, el 8 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak. Me a bedengel ngka el ta er kid a ngar er a morgue e mo terrekokl el mo tuobed er a tutau el mo oklou er a Olblai el ngar er a Ngerbeched. E mengemeldiil el mo telia el sils e di mo medakl er a odesongel er a Olblai. Aki mesubed e olengit er a rebek el chedemam el uase mei me dechachelim er tia el chelebuul. E dirrek el kmal betok a chelsang me a chelebuul me kom di mo medengei e di dekauklatk er a nglunguuch. Mada kom kmal mesulang, sain Ngirchol Ngebang el Gregorio Ngirmang. Tia el mulerrenges er ngii el subed a diak el uldesuel, me a diak el tekingel, me a diak el sbedel a Diaz Broadcasting Company, tiang a luletobed er ngii a rechad el ngar er a chelebuul, e ulengit er kemam me aki oltobed er ngii el mo er a buai. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Babeldaob Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Outrage over oil. I'm Chris Foster, Fox News. President Trump says he's substantially increasing tariffs on India, accusing the country of fueling the Russian war machine by buying Russian oil for use in India and to refine and sell in other countries. Meantime, the European Union is suspending planned retaliatory tariffs on American imports. It comes after a deal between President Trump and EU Commissioner Ursula von der Leyen last month that lowered tariff rates on imports from Europe and opened European markets to more U.S. goods. The deal puts a 15% charge on most imports from Europe, an agreement the EU says restores stability and predictability for citizens and businesses on both sides of the Atlantic. It's Fox's Jared Halpern at the White House. In 2 weeks, the State Department plans to launch a program where some foreign tourists have to put up as much as $15,000 for a tourist visa, refundable if they leave on time. It would apply to people from countries with high overstay rates. The world's richest person gets a pay raise. Tesla's board has approved a compensation package for CEO Elon Musk consisting of 96 million shares valued at nearly $29 billion. Musk's earlier pay packages were struck down by a judge. However, he must serve for 2 years continuously in a senior leadership role to collect it. It's Fox's Jenny Casola. A wildfire in Central California has grown to more than 100 square miles. It is just 3% contained. The inferno igniting Friday along a highway, ongoing hot and dry conditions fueling the flames. The cause is under investigation. The U.S. Forest Service revealing at least three people have been injured and hundreds of structures are threatened. More than 1,000 firefighters are battling the fire, along with air tankers and helicopters. Kristen Goodwin, Fox News. Dozens of Texas House Democrats are threatened with removal from office by Governor Greg Abbott. They've left the state to prevent a vote on new congressional map. America's listening to Fox News. Doors are locked at Union University in Jackson, Tennessee, while the woods nearby are being searched for a quadruple murder suspect. Some people suspected of helping him after the fact are arrested. The Tennessee Bureau of Investigation says 23-year-old Dara Sanders from Jackson has been arrested and charged with accessory after the fact to first-degree murder. Two others also arrested on accessory and tampering charges amid an ongoing manhunt. To bring Austin Robert Drummond in to determine what he may know about this tragic incident. TBI Director David Rausch, Drummond was known to the four family members that range in age from 15 to 38, found dead inside a home north of Memphis last week. Investigators consider him armed and dangerous. Jeff Monosso, Fox News. House Republican Nancy Mace is running for South Carolina governor. They said, "Stay quiet." I spoke up. They said, "Sit down." I stood up. They said, "Play nice." And I fought back. Former college football coach Derek Dooley announces a campaign for the Republican Senate nomination in Georgia next year. An ex-prison guard in New York gets prison time for the beating death of an inmate last year. Christopher Walrath was sentenced to 15 years in prison in the fatal beating that was caught on video by a body camera. Prosecutors say Robert Brooks, an inmate at a state prison in upstate New York, was beaten by six security guards, all of whom were charged with Brooks's murder. Walrath is the only one who, thus far, has pleaded guilty after making a deal that reduced his charge to first-degree manslaughter. Other jail officers and workers face manslaughter and evidence tampering counts in the case. Trials will start in October for the ex-guards who turned down plea deals. That's Gurnal Scott, and I'm Chris Foster, Fox News.